K'ak'ak' Tzijolaj. Tik'uluj jun nimalej rutzil iwech qach'alal. Chupan ri jun peraj re' xtiqetamaj ri maya' ajilanik. Ri maya' ajilanik yalan k'o rejqalem, ruma ja ri' jun rub'eyal richin yojajlan xkiya' kan ri qatit qamama', chuqa' kan pa rub'eyal xkitz'ib'aj kan. Xtiqetamaj apo achike etal xtiqokisaj richin niqatz'ib'aj jun ka'i' oxi' ajilanik. Nab'ey k'a ri' niqakusaj apo ri wa'ix. Chupan ri wa'ix utz niqakusaj kaji' retal, achi'el ta ri ija'tz, ja ri k'o wawe' ija'tz. Utz chuqa' niqakusaj apo ri t'ot', jare' ri t'ot'. Ri jun chik jari' ri rupalej ri Junajpu, jare'. Chuqa' utz niqakusaj apo jun tikotz'i'j, jare'. Ri kaje' re' re xqatz'et yan jare' utz niqatz'ib'aj richin niqaya' retal chi ri ajilab'el wa'ix. Cuando utilizamos el símbolo del cero, solo vamos a repetir una sola vez en cada casilla. Para representar el número 1 vamos a utilizar el tz'uj. Jare' ri tz'uj. El tz'uj lo vamos a repetir hasta 4 veces en cada casilla. Para representar el número 5 utilizaremos el juch. Jare' ri juch. Hemos representado el número 5 y esto solo lo podemos utilizar hasta 3 veces en cada casilla. Xqetamaj yan ri jujun etal. Wakamin tiqateta' achike rub'eyal niqatz'ib'aj ri ajilanik. Jare' rub'eyal niqatz'ib'aj ri jun. Jare' rub'eyal niqatz'ib'aj ri ka'i'. Oxi', kaji', wo'o', waqi', wuqu', waqxaqi', b'eleje', jare' ri lajuj, julajuj, kab'lajuj, oxlajuj, kajlajuj, b'olajuj, waqlajuj, wuqlajuj, waqxaqlajuj, jare' ri b'elejlajuj, chuqa' rub'eyal niqatz'ib'aj ri juk'al. Dulce, Navajo yatetz'an? Ja, tijonel. Utz, xapon jun peraj richin yojetz'an. Richin ri etz'anem xtiqakusaj jun ka'i' oxi' samajib'el. Para este juego vamos a necesitar tiras de papel china de colores, como también un cordel o un lacito. Para este juego también vamos a utilizar dos tiras de lana, así como estos. Este juego lleva por nombre Kipu de colores. Utz, niqatikirsaj. Iniciaremos entonces y vamos a mostrar la numeración maya. Aquí podemos observar entonces que no hay ningún elemento el cual está representando ri ajilanik guaish. Guaish, cero, que es el inicio de un todo. ¿Qué sigue después del guaish? Ah, ri jun. Vamos a solicitarle a Dulce que pueda subir uno de los nudos que están hechos de papel china por acá para representar el jun. La van a Dulce. Va be k'o ri jun. Jun. Utz, jun k'utunik Dulce. Jampe' qajolom k'o? Jampe'? Jun. Utz, jampe' qatza'm k'o? Jun. Yalan utz Dulce. Akamin jun chik. Niqatz'et ri ajilanik ka'i'. Tab'ana utzil. Utz, wawe' k'o ri' jun. Jun. Ka'i'. Ka'i'. Utz. Jampe' qaxikin k'o Dulce? Ka'i. Jampe' qawech k'o? Ka'i. Jampe' qaq'a' k'o? Ka'i. Matyox, wakamin jun chik. Jun chik tab'ana' utzil. Ja re' ri oxi'. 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 ¿Cuántos llevamos? Jun. Jun. Ka'i. Ka'i. Oxi'. Oxi'. Jun k'utunïk. Jampe' mes k'o awik'in? Oxi'. Yalan utz. Jun chik. Tab'ana' utzil. Wawe' k'o ri kaji'. Chike ri'? Kaji'. Utz. Jun chik tab'ana' utzil. Wakamin xtiqatz'ët ri wo'o'. Wo'o'. Ja re' ri wo'o'. Wo'o'. Jampe' rub'i' qaq'a' k'o Dulce? Wo'o'. Utz. Jun chik tiqateta'. Veremos entonces qué sigue después del wo'o'. Ah, sigue el waqi'. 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 Utz Dulce. Jun chik. Utz. Después del waqi' tenemos el wuqu'. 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 Utz Dulce. Nqaya' jun chik tab'ana' utzil. Detrás del wuqu' entonces, o después, sigue el waqxaqi'. Waqxaqi'. Tab'ana' utzil. Waqxaqi'. Waqxaqi'. Utz. Jun chik tab'ana' utzil. Veamos entonces el LG. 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 Utz, Dulce. Jun chik. Veamos este último, que sería el lajuj. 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 Utz. Dulce, jampe' ajuna'. Lajuj. Yalan utz, matyox chawe. Ahora que ya aprendimos entonces, ¿qué les parece si les vamos a enseñar un b'ix? Yojb'ixan peja Dulce? Ja. Ja. Utz. Tiwak'axaj, tib'ana' utzil. Jun, ka'i, oxi'. Con un quipu de colores vamos a contar, señores. Jun, ka'i, oxi', kaji', wo'o', waqi', wuqu', waqxaqi', beleje', lajuj. Quipu, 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 quipu cuenta nudos. Quipu, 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 cuentan kaqchikel. Yalan utz, Dulce, matyox. Vamos a contar, vamos a cantar una vez más, pero nos tienen que acompañar. Jun, ka'i, oxi'. Con un quipu de colores vamos a contar, señores. Jun, Ka'i, oxi', kaji', wo'o', waqi', wuqu', waqxaqi', beleje', lajuj. Quipu, quipu, quipu. Quipu cuenta nudos. Quipu, quipu, quipu. Cuentan kaqchikel. Matyox, Dulce yalan jeb'el nib'ixan. A continuación, veremos una última parte del conteo, pero esta vez lo veremos de la siguiente manera. Después de lajuj tenemos el julajuj, Julajuj, kaplajuj, kaplajuj, oxlajuj, oxlajuj, kajlajuj, kajlajuj, bolajuj, wolajuj, waqlajuj, waqlajuj, wuqlajuj, wuqlajuj, waqxaqlajuj, waqxaqlajuj, b'elejlajuj, b'elejlajuj, juk'al. juk'al. Utz. Llamaremos al último juk'al o juwineq. Nos vamos a despedir de este juego. Vamos a cantar una última vez. Chanín, chanín dulce. Jun, ka'i, oxi'. Con un quipu de colores vamos a contar, señores. Jun ka'i oxi', kaji' wo'o' waqi', wuqu' waqxaqi' b'elejej lajuj. Quipu, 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 quipu cuenta nudos. Quipu, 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 cuentan kaqchikel. Matiox.